alam ta pen jajik anglo. Athe ke la kedun atum anta lake ahokpet le kedun ke kali, lake komane kesung ong-ongsi sikai si hini longji bon pu laso isi abar kailo pu matha pensi kedun chot. Isi abang lalo. Lapen jasemet hala non komane komane atum abang ta laso abar kailong pen kedunji aning hangdet na pu ta kekhangdun ta kenangsot dokok. Athe abang lalo BJP kopi ahormu ma, APHLC kopi ahormu ma, laso abang kethan kapekar pen kephar kenangsot. APHLC pulotangte lake non jasemet ke kethan si kapekar pulo, dak Karbi Anglong ke lake inglong arat alongri pulo, inglong arat alongri along abang ke kona mana atum aphan ke dak ke din klong lapen pasai do-an dak kipi nangji kenang kali lo pu matha. Lapen BJP lo pulotangte lake akhei alam avelo, dak abang ke jok akhei ta nahok pen le vang sita, nahok pen le vang pen dak nangdukok sita jok pen ta, jata pimelo pu abang kamatha atum lo. Lasi halaso kamatha alongsi ilitum chetodun bomlang, dun bomlang, cheratdun bomlang pulotangte Karbi Anglong ke lake chelar dilo. Labang dun chini pame nang. Lasi non kedamtang koson ma nangchetodun APHLC along, laso akacheto abang thirthip nangpo lapen hala nangchetodunde lang atum aphan sitame non kedang puji aphansi itum abang ke kachiningri. Ante la aphrangsi ke la Kengsang Parok atum aphan je Karbi Anglong alongli kipi aputhak pi pusi council atum pen dodun joi tik thangnat ta pupedet tik solam kenya ni pet tha. Lahelo, laso a-question abang mesen lo pusi neli puji. Akamatha alongsi dokoklo lake. Akamatha jongsi kona mana aso keche kebi atum aphan longle kimi pi kertang kali pu jongsi matha tanglo pulotangte lake doklepo. Seta APHLC atum abang ke kona mana aso aphan kipi asap angring kelong te karjap. Ipolo athema pi kertang matha lo ke. Lasi kipu ahithi angbong along inut a-Karbi aphan amahang lo nokak pen chorbin. Halabangso ahut ta ilitum ta kachesongdunlo. Hithi ingkir cheklo, ingkir cheklo, non aphi inut pen inut, inut pen inut jasemet BJP keklem abang atum abang ke hala Miya atum aphan ta lang-ok, bo-ok kejorji aphan kachedondun atum dokoklo. Ansi neli nangpu hoilo. Seta ilitum abang arjap thupanglo, ingkir thuchek. Seprek lahelo jo. Hala BJP along klembomlo pulotangte akamatha amatsi keche kebe kona mana atum aphan ta pimelo pu kamatha dokok ke. Daklo, ata seprek kesetan abang ke. Lake jangthu pen langlo, lake mo ta chingvui-un-elo lake. Lasi APHLC atum akamatha ke lahelo, non akakat pen chinilo arjap bomji, Karbi Anglong arlo la kona mana aphan dak adim aklong pektik basai pektik abang ke le kunai lake arjap bom. Anjat beton ke ahok alam lo. Seta